Það hægt að reikna strauminn, þar að segja á þess að nota tefinnin spennuna og tefinnin viðnámið. Þetta hér er rásinn, upphaflega rásinn, 18 volt, 6 ohm, 4 ohm, 8 ohm. Og það er kallað Norton-aðferðin og þá notum við það sem heitir source transformation. Spennugjafi raftendur við viðnám, sem hluti hér, hluti hérna. Við getum teiknað hann sem straumgjafa með þessu viðnámi hliðtönd yfir sig og straumurinn er þetta viðnám deilt í þessa spennu hérna, 3 ampere hérna. Þetta er bara regla sem við notfærum okkur til að halda áfram með þetta dæmi. Bara útskýra þetta hérna fyrst. Tökum þetta í burtu. Norton straumurinn, hann er sá straumur sem er hér, þessi er á sem skamhleyft með vír hérna. Þetta heitir bara E-short circuit, ESC, og það er jafnt og E-Norton. Og þá þurfum við að gera þessa source transformation og teikna nýja rás með straumgjafa, svona, og hér kemur þá 6 ohm að viðnámið hérna. Hér er 6 ohminn, hér eru 4 ohminn, sem hér, bara eins og þau voru, og hér eru 8 ohminn. Svona, og hér er svo skamhleyft, þetta á milli, og við þurfum að finna hér niður, Norton. Og hér eru 3 ampere. 3 ampere hérna, þau koma til af því að þetta er bara 18 volt deilt með 6 ohm, jafnt og 3 ampere. Við séum fór yfir að með ykkur hérna. Ok, þessar rafstöðvar er núna bara einfalda og hún væri þá, ég ætla bara að fá að taka hana alveg í burtu og, nei, ég tek bara þetta fyrir neðan. Hérna, hún er þá semst bara svona, straumgjafi og þessi 2 eru hliðtengd. Sko, já, þetta eru 4 ohm hérna. Ef við reiknum hana bara út hvað þessi hér 2 eru, þau eru hliðtengd. Það er bara 6 × 4, deilt með 6 + 4. Þetta eru 24, deilt með 10, þetta eru 2,4 ohm. Og þá getum við teiknað áfram bara nýtt. Og þá eru hér 2,4 ohm. Það eru hér 2,4 ohm. Svona. Og þá eru þetta í raun hliðtengt við þau líka. Þannig að hérna eru 8 ohminn eru hér. Svona. Og hérna er Norton straumurinn. Þannig hérna, það er að segja að hann fyrir gegnum 8 ohm viðnámið. Það er í raun hliðtengt við þessi, hérna. Þessi mynd er eins og þessi hér. Þetta eru sömu viðnámið. Og nú höfum við 2 aðferðir til að finna strauminn hér. Við getum sem sagt fundið spennuna hérna upp á eða nota hlutfallstöluna á þessu viðnámum miðað við 3 amperinn hér. Hér eru 3 ampere. Útúrspanningi á honum 3 ampere. Til að finna spennuna hérna upp á þá þurfum við að finna hvað þessi 2 viðnám eru sem 1 viðnám. Það er að segja þá er þetta sem sagt straumgjafi hérna og 1 viðnám hér sem er þessi hliðtengt. 2,4 sinnum 8 deilt með 2,4 pluss 8, 1,85 ohm, ekki? Jú, þetta er 1,85 ohm og þá getum við fundið spennuna hérna. Er jafnt og 1,85 ohm sinnum 3 ampere. Þetta eru 5,54 volt. Hér eru 5,54 volt. Það hér upp á 5,54 volt. Svona. Bara til að finna þetta út. Og þá getum við fundið strauminn í hvoru viðnámi fyrir sig. Við þurfum bara að finna þarna í 8 ohma viðnáminu. Þarna, hér. Og það er þá bara EN hérna, straumur hérna niður. Þetta er í raun bara svona viðnám hérna. Og hér eru 5,54 volt. Og þetta er 8 ohm. Og hver straumur er hér niður?
eða hérna, IN. IN er jafnt og 5,5, það er að segja sömurinn I byrjuð innan spennu. Hérna, IN er jafnt og U deilt með R, 5,54 volt deilt með 8 ohm og þið fátur þessu 0,69 ampere. Við svo fengum áðan hérna. Það var að skrifa hérna við. Hérna vorum við með IN var 0,69 ampere í þessu dæmi hérna. Og hin aðferðin, þetta er þá hérna aðferð sem bara A og aðferð B. Það er þá bara 3 ampere sinnum hlutfallið af þessu þarna sem er þá 2,4 ohm hérna. Hér sinnum svíinn 2,4 pluss 8, 0,69 ampere. Sama tala. Þannig að ef hér væri skammhleypt, þá væri hér 0,69 ampere. Hérna. 0,69 ampere. Svona. Og tekja þetta aðeins út. Já, og það sem við erum að gera, aðeins útskýra þetta, með Northoninn, þá fáum við hérna straumgjafa. Svona. Með hliðtengdu þefinni vinnamunni hérna. Hér er 0,69 ampere. Hérna. Og þetta hér er 10,4 ohm. Þetta er bara vinnamunni hér. Hérna. Og þetta er Northon-rásinn. Hérna kemur síðan hérna sem sagt bara álagið hérna, RL-ið. Og það sem gerum áðan, þefinni-rásinn, hún var sem sagt spennugjafi. Það með 7,2 volt. Og 10,4 ohm hérna, svona og svona. Ef þið reiknum úr spennunni hér á milli, U, við hendum U er þá 0,69 straumurinn, síðan 10,4 ohm, þá fáum við 7,2 volt hér, hérna yfir. Og ef þið skanhleypið hérna, þá fáum við þennan straum hérna, hér á milli. Þannig að þessar rásir, þær sýna þessa rás hér. Önnur sýnir hann sem straumrás, Norton, þetta er IN. Og hinn sýnir hann sem spennurás, UTH og RTH. Og RTH er sama og hér. Þú má kalla þetta R Norton er jafnt og sama og R þefinni. Svona, einfalt. Takk.